Anya laki din! Anyat ko na, ni Belma. Ada sa bali alalaki iti biyag na, ludeng. Ay nawan na, day tatipod no. Agasam, agsinsin narak da kano ija ili tunggal malpas ti trabaho da. Anya, asino ba't tinakadamagam iti day da? Ay nanana, amumatan dito'y lugar tayo. Agkaywara ti chismosa. Ado tinakakita kadakwada. Anya, ay, sayat at talaga day ja, Bilma. Dila tamapnag kinilakay na. Nagindadalos nga agsasao. Ngam isumat ti adasan anasayat nga aramid na. Ay na. Una yun, Naya. At dalang arudan lang nga nila kay na. Ngam agsapol pa ilaang iti sa bali. Ti awanan baeng. Nakapulis ka. Kadino man iti papanam. Ay, mapanak man ijayan ni bakla. Mapan ka man ijayan. Agmalmalam kayo lang agmarmarites. Di ka kaaglaba. Tanaurnong man iti moreng. Pumanagna ka. Ay, nalaki din nila kay Aya. Aglabaak ka din ton bigat. Adaw ti mabalim mong aramidin dito balay ludeng. San lang aglaba. Kita man taglawlaw tayo. Nakasamsamakan. Di ka pa makadalos may. Naina, nagado nga imbagamon. Ay, dita ka man langan. Nagbara lang aro doon ti panawan. Baon ka pa ilang nga baon. Luding, adda ka? Ay, wen mare. Imayak ta nagbaray ja balay. Naimbag dito'y ayan niyo, tapresko ti angin. Ay, katuan Katno kayat mo ti presko nga angin? Agmula kamat ngamin di kayo, iti aglawlaw ti balayo. Iti kasta, at damat ti malangab mo a presko nga angin. Anyakit nga agmula nga ibagbagam mo. Matayak tumalangan. Di pa'y dimbakkel ti kayo nga imulak no bilang. Anya? Hay, di ko namkid ne, sadot mula dayta. Dayta lang amin agmarmarites ti amom. Kat? Anya manan ti umay mo imarites? Amok nga adda manan imet mo, abalita. Ay, syempre, adda talaga. Amom ka din ni Bilma. Adda ka no lalaki na. Ha? Ni Vilma nga asawa ni Manong Michael? Asino pa'y kumatis sayat a Vilma dito'y ayan tayo ngay no saan nga iso? Anya? Ay kat, asino ngay matilalaki na? Jakam mo no asino. Basta nadamag ko nga adda ka no lalaki na. Agsinsin da ka no kalpasan ti trabaho na ija ile. What? Ay, apo Inusar na ang aro ti kinapintas na. Tapno mga lilaw iti sa bali a lalaki. Anya lakit din aya. Nakaluto akaw. Nangang kami pa yan kadagiti ubeng. Ngam itakalaang. Aya? Aya, kunang pailangan. Kas kalamangin insulto mo. Nagawid ak lang arudan adda pa'y lang reklamo. Agreklamo ka ano sa anak ka nagawid? Anya? Ay kayo naturo ka kumayain na. Ha? Unay dahil na panakimaritis mo. Abutin pa iti rabe oh. Ay, sumardeng ka man, Brando. Nabanugak. Sumanao ka pa'y lang. Apay siya, nagapuwa kay bangkag. Sana kaya nabanab. Maala, uston! Ada ka dinabati yung amakan. Mabisi na. Bakit? Narabian ka? Wala ay. Napan kami pa'y ngamin kinivil may jay ayan ti may sa ako marimi. Gimatang kami iti chili oil alako na. Imbag lang nga irisel ni man. Kasta aya. Ay katun ala. Mangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubing. Tadida kan na uray. Nangan kayon, sapay gimatang ak iti sidaan. Kat, si daan tayo na inton bigat. Wala, iref ko nga ruday ti sidaan. Mga nakon, tama ka inanaak matang. Kanayon matanyag kuyog da Vilma ka ni Brenda. Aha, siguro, naalyan matan ni Brenda iti aramid da a Vilma. Ha? Anyat kayat mo asawan, sigurado nga damatan sa bali a lalaki iti biyag da a babae. Kitaan nyo mamati pa nagpurpurmana no rumwar. Atiw na pa iti babae a babayadan. Naka-makeup, kas kada naka-earrings iti nagdadakkel. Anya? Ay,
Isuksukat na ni Carlito. Sinorwan ni Vilma ni Brenda nga aglalaki, no kasta. Ay, na yan na dya, Vilma. Bad influence iti kadwa na babae. Ay na, nagmayat lakit din ti agtibab iti sungaya. Awanan bain at talaga dayjay aluding. Ne. Apayan bakit? Agong unget ka mata si Mangpet. Dayjay aluding ah. Nuan niya laditan ti imarmarites na. Awan mo't pamaneknek na. Di lang nga tamabutang ama idarom ti awanan bain at chismosa. Amumatan ti ugali dayjay a babae. Naglaing nga garami diti istorya. Ay no jak makapagtepel. Sugudak ijay balayda. Uray adda nila kay na. Jak mabutang kunak tumag. Apay aya, anya nga min tinapan naman ng imarmarites. Agasam, adu kanupay ti gumatgatang ijay tersena ni Bakit Magda. Ibagbaga na kano nga adda lalaki ni Kumari Vilma. Tidakis na, inramraman na, adda kanumot lalaki, inakaran na kano ni Vilma. Anya? Ay. Nagalasan nga istorya dayta. Ay matibag ko at talaga ti subsub day ja babae. Masabat ko lang. Ala, bayamon bakit? Tinapatag, saan apod no dagiti imbagbagana? Ngam nakababain ka dagiti tattao anak ang nglakay. Jak maaklon ti imbagana, gaputawan met dakas nga aramida. Oy, girl! Mabuti at nagparang ka dito sa bahay ko. Wen, imayak tamabore nga kay Jabalay. Apay, adda ka di maritis mo? Awan, kaya't ko lang nga maamuam. Akas na unay ti pungtot ni Brenda kan ka. Ha? Taapay ka no? Apay adamagang pailaan, Kat amumat dagiti imbagbaga mi tersena ni Bakit Magda nga damat lalaki na. Ay na, dahil tati pagungungtan na, ay kat nagilti iso makaungat. Ha? Tapno ibagakmatkan ka, sa anak amabutang kan kwa na. Di ura ta agginobal kami, di igit ti kalsada, sa anak amabutang kunakmanan. Oo. Ang mga nukon ko namlang dayta, ngam takrot kamat gayam. Di oray ingkaya ba ni damat laan? Awan tiluding atakrot kunaktumas. Ay nalakay, kita man da ito'y viral video dito'y Facebook ita. Kita Ha? Anya day tayo? kita da ito'y naglak na nakabutbutang. Nagla. Wen, dagito'y dwa. Sanda ka nung agasawa. Adala ang relasyon da. Ay na, apaw ka aryak akitaan. Naglak. Kasanupay nga da ito'y ita. Nakababa no ipanda iti ospital. Makapaalak matanda gito'y. Nya? Makarik na kumamat ng dabil maka ni Brenda. Day tala aglalaki ti amuda. Day damabutang nga ang mga no aglakmat. Ay nakabutbutang nga talaga daytoy lakay. Iso arumbang nga agbutang matan dagiti adda aramid na akas ka dagiti kaaruba. Lakay, nabuyang ka di viral video ita iti Facebook. Jay ka di naglak, di bagbagam bakit? Una, nabuyak da jay. Kaasi damat. Un nga rod, kaasi da talaga. Tunggal ago penak iti Facebook, iso ti makita. Uray siyak. Iso lang nga iso ti lumabas. Anya nga tatikos na day dyan, no apay mo't anagla. I-search mo man iti Google bakit? Tauray siyak. Jack madlaan mo. Apaw! Kasta, di ba nagkatkatawa? Kasla ka di busana ng tilubwang. Kasla saan ka na makakatawa itong bigat? Hoy! Apay aya, anya katkatawaan. Ito'y manay kita Anya? Paragan ka, nakakatkatawa day ta viral anagla? Saan mat? Gamti pa kaalakak. Da Brenda ka ni Vilma.
Ha? Sapay la ko matamang rik na damatan adwa. Nga med, day tala aglalaki ti araramiden da. Ah. Anya nga tamad no isuda ti aglak. Sakit ag-viral. Ay sus, nagalasan ngay. Sumikat da lang araw da din na oras. What? Oy, da kayo akaruba. Analay nga aglalaki. Aglakan, dagiti daduma. Ang mga no da kayo matan ti sumarunaw. Hoy! Anya ka din dayta nga lagbagam. Ang mga numangagda ka. Agbirbiro ka lay ti kaapam kunakman, Luding. Nasaya taymay ka dito itersinak si kabrad daw. Apay ayan na. Nagagkudya ipukpukaw ni Ludeng itaylaan. Ha? Magbaga ang mama ni Bakamaw. Day talag birbiro iti apat yar aramiden na. Nana? Maranaan to lang ata ni Ludeng timang tibab iti subsub na ta makita. Kanayon nga umay dito nga umay agchismis nga paspasurutak latan Bagbaga mga kanayon, nana. Talaga nga isunsamit ito ugali na. Tunggal baga. Sakpay lang iti pagbalinan na, guys. Ibagam kinkwana. Saan anasaya at dyan nga aramiden na. Nang runa no awamot pamanagnak na nga dalalaki da Vilma kini Brenda. Ay no idarom da nga ta. Adda nga ta maaramidan na. Anya kamutim bakit? Panunutom kumamit at ipakaybabay ng mabilang lain. Salbagari day. Nay, anya ka din day ta nga ibagbagam. Adanag ko na kanya. At ila kan ipukpukaw mo dita kaaruba. Oh, Asino man ang tinagsanga ti dila na nga nagkunakan kay ti day ta? ay di mon saludsudan pay. Ay na, pangasim man ludeng. Baliwan man dita nga ugalin. Di mon orayan nga damang tibab dita subsub mau. Oh, Asino kumamat timang tibab kanya? Ada ka di mat naturad ang mga ramid iti day ta kanya? Awan, Brando, awan! anya. Mabot ang amin dagiti kukumarik kanya. Ang mga nupampanunutam, ani Vilma, wano ni Brenda. Oho, isudan to pa titibabag, tagnakam da. Day tala aglalaki ti amuda. Apay, ada pa managnag mo aya. Ala ano, di mo kati mabagbagaan. Makamu ka, para makita. Anya, saan ka ngagtrabaho inton bigat? Kunang bakit? Saan lakay? Sa anak nga agtrabaho, tay nakman kasarita ni Luding. Talaga asaan pa'y ang nagsarsardeng tingiwat na angaw-ngaw. Ah, Uray la ipukpukaw na iti kaadwan ti istorya nga inararamid na. unay matanda di aluding aya. Anya la unay ti maalala na iti panagar-aramid na iti istorya. Ay sus, into no naranaan na di tao nga awan pasensya na. Diyak lamong. Talaga amaranaan na. Payman day ja babae, siyak man timangtad iti pagnakman na. Ha? Ay, ala, no anya ti amom apagnakman na. Aramidaw, ngam di mo labsan tanarigat eh. Naglablabas ang nagar-aramid iti istoryana. Labsak mat ti aramidak kankwana. Anya? Ha? Para makita. Pati sapsapulin na ka. Payman. Adda ka no nang idanon kanila kay ko. Nga uray ko la ka no impukpukaw ti aramid da Brenda kani Vilma. Ay naapo aya. Di da pa'y la aglak tapno agnakam da. Ha? Apaw? Una yan, day ta pa nagkatawa. Ha? Nay, apa yan? Ay, sus, naglakmat ta pangamon. Ay, karuba! Tulong! Niluding naglak ti pangana. Ay na! Nagmayat man ti isusungad ko. Ah? Apag isumat ang naglakti pa nga na day ta babae. Ay na, Brenda pa nga asim. Tulungan ako ma, itaray ta niluding iti hospital. Ang mga nusaanan nga agsublipay ti pangana, naglakmatan. Ipantapay laang iti ospital. Ay saanan? Kastoy laangan. Ay, sus, apay atin hong pamatan. Maminsan pay. Ay, sus! Day ta tinulungan ka. Anya ti bagbagam.
Di kami pa ilaaglak kadagiti lalaki mi. Salbag ka. Sapay la kuma. Tagnanayo ng data panaglak ti pangam. Chismosa ka. Ay na, ako naglakit din no saanan nga agsubli tinaglak apang. Agyaman ka. Gaputa nagsubli ti pangam. Gapu iti panang tumpakin ka. Brenda. Anya, ibagam lang. No kayat mo pa'y nga aglak data pangam. Tatong paan ka iti kastaunay. Saanan, Brenda? Pakawanan ako may ti panangis istorya kada kayo ka ni Vilma. Anya apakawanin nga ibagbagam. Tungpaan ka pa'y kitdia. Tapno mariknam, isaan mo pa'y anarikrik na. Oh, aday ta, ibagbagam adi kam pa'y laaglak iti lalaki. No asino man day ta nga ibagbagam a lalaki. Ha? Salbag ka kit di. Brenda, gusto ko mamatan na. Dila ko man nagsubli day ta pangam. Isula ko man tinaglak nga agnanayon. Iti kasta, mapukaw titis mo sa dito'y lugar tayo. Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinagibusan tibay sabay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Lucky Day. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Nag-uumong kayo man na babae. Apay, anya ti problemam aya si Kapido. Talaga mat, manang ingga. Talaga di mamingga ti kinangiwat mo niya. No rinugya mo tinagniwat, kaslasaan pa yan ngagpatingga. Anya, apay, anya kumatibibiyang mo. Biyag mo aya ti biyag ko. Ha, ipapaayan nak aya iti masapsapol ko. Tapno pakibiyangan nak. Kita umanday ta. Nagadunti imbagam manang. Talaga di kagpatingga ngagsasao. Kaskala dadaal a plaka. Ano niya? Ay, niya lagi din na ya. Apay manan, Hugo. Agsabsabat manan dagita kiday mo. Kasano asaan ngagsabat dagiti kiday ko? Napampanugak lang arudan iti panagtrabaho. Saan pa'y anasaya dagiti manggag ko kadagiti tattao. Apay ka di manan. Ay naingga, kaano ay ang agpatingga ti kinalaing mo amang istorya iti padamatao. Anya, ha? Day talaga ayam tibagam. Hoy, Hugo! Apay, anya aya timbagadakan ka. Nagmalmalem kayo kano ijay tersina ni Digna apada machismosa. Tay kaaruba tayo kanumanen anak ki asawa iti Amerikano ti pagis-istoryaan nyo. Ah! Wen, Hugo! Naku nami lang met, nga apay nga taakinayat day nga Amerikano day akaaruba tayaw, kat saan met anapintas. Ay, salbag ka abakbakatan. Musa ka lang ruda rin, nauyaw ka pailaang. Apay, panagkunam ka di, kat napintas ka. Ay sus, kaslan nagkupas amaong tarupam. Inaayon mo pa'y dayta, kasladaram apamagim. Ay sus, inatiw na ka pa'y ni Panyang abaak. Anya, kasla imbagamon anagalasak, Hugo. Katuan mo ta talaga. Kahit apay nga rod akinayat na, ha? Kasla kanumit di nak inaram. Ay, jak man mo. Kapo siguro at taawanin ti makitak idi asabali abalasang. Ngam uray kumano kasta tilangam. No nalinis mat ti kaunggam. Ayusin kanyak dayta. Ay ngam, saan mat? Tanagalas ti ugalim. Pati lang ah. Ay, mabalinlaang nga ipadawat ti asawa. Impadawat kan anabayag. Anya! Manong Hugo. Nay, apayan natin ka. Apay, anya ka diti sang sangitam. Manong, nasakit ngamin tinakam ko kini Manang Inga. Ha? Apay, anya ka di manan ayati inaramid na ken kaading ka. Kasano, ininsulto na kiti kastaunay. Anya? Kinunanaan na puskol ka no ti subil ko. Na- Gaputa bisukol tinaginawan kanyak day dinanang ko. Anya? Imbaga na dayta? Wen Manong,
Magmag na, kita'y idi ayaban na. Ngam pinukawan na. Napanak ata ko naknuan niya tibagana. Ngam kas di matgayam. Ay, susabo. Malaading ka, bayam. Pagaak ni manang mo nga inga. Uwan manong, kat pasensya ka na. Kaputa si kati pang ibagbagak iti sakit tinakam ko. Nasaya ata si manang inga. Anya, manang ingga kung kunamkit din kanya. Apay, naumakan kanya. Apay, di na kun kayat nga awagan iti bakad. Iso amanang kung kunamkit din. Dayta ti paglaingam inga. Sa bali manan tinaturong ti saom. Apay nga min aya, anya ti parikot mo. Apay inga, panagkunam ket napintas ka unay. Apay, panagkunamat kat laadak. Apay nga raw nga inayat na. Ay na inga, may ibusan ti pasensyaken ka. Apay nga imbagam kinibina anapos kulti subil na. Saan ka lang nga chismosa inga? Nauyaw ka pa'y! Kahit ang paiso mga men. Ay na inga, pangaasim tagbaliw kan. Kita umot day tabagim ah! Ugaw, tulungan nakman. Apay ka de. Tulungan nakman amang basa iti linaon day ti asurat. Ne, apay, akin surat aya dita. Naggapo iti iskwilaan. Ang mga nuad da meeting munoan niya. Ay kat basa ah. Apay, di mo ka di ammo ti agbasa? Nakalpas ka mo ti grade 6 ah. Wan, amok ti agbasa. Ngam jakman amo. Jakmat unay makita ti basa ko ma. Anya? Wan, blur ti panagkita. Kan sabali tirik na. Jaka mo no apay kastoy ti mata. Ay nabayag ka din anarik nam dayta. Wan, ngam jaklain kaskaso. Taipagarup ko no gagangay laang. Ay, tinasaya at agpa-check up ka. Ang mga no sa bali daytan. Nadamag mo ka din ti may papankin ni Manang Inga? Saan pa, Ivina? Apay ka di. Nakapsot ka nung mati pa nagkita nan. Ha? Wan, dayta ti bagbagada. Kasta aya. Ay kat, nasaya at ano kasta? Anya, ay sus, saan ang makakita na imbagay tao? Ngam nasayaat kung kunang kiday. Wala, Ivina. Tabarangin ton sana na makakita. Maksayan, ti kinachismosa na. Anya? Ay, sika babat ka Inga. Sika kadidayta na nalulita. Wan, apay, di na kun mailasen. Apay, ang nakasarukod kamutan. Ay, pasensya ka nana. Apay, ang kas kamula bakit unay di talang amaw. Nakaantipara ka, sakit nakasarukod ka. Ay na, di nakatawaan nana. Saan asinsinan ti kasasaan ko ita? Apay ka day. Saan laang asarukod daytoy? Ay, niya nga rod nga eh. Baston daytoy. Agsipod ta nakapo yun ti panagkita. Anya? Ay, kat kasano daytan? Ay, kat kastoy nan anana. Bareng makarecover ti mata. Apay ka de. Apay, anya di ibagbagam itay ijay lugan. Jak mauawatan. Nipidoa. Adda kanumot sinikugan na. Anya? Wen, Vina. Iso nga ay na, kita kide. Amangan numailawan ka laang kankwana. Mapanak na kanyo ka di dayta, manang? Wen, gaputa idi adda kami pailaang ijay sigod at trabaho mi. Amok atunggal lunch break. Maturog da ijay bakante a pwesto. Ngamin, adda bakante ijay. Iso nga ijay kami nga agap-aplag no kayat mi ti agilad. Anya? Wen, Vina. Iso ano siyak ti sika. Kitaam. Asino nga iti babae manang Inga? Ay na, jakon ibaga, Vina. Sikan ti makaam mo amang takwa. Agpaiso ka day, di imbaga ni Manang Inga. Nga niya,
Nga adda kanu kadwam amat maturog ijay bakante ang pwesto. Ijay pakitang tangdanan nyo. Anya, imbaga na dayta. Uwan pido. Mas dawag mo tititay ba kata? Nakapsot ti mata na. Nulabsan ti agsaw. Saan na makakita? Ngam ado ti ichis-chismis na. Nakita na kami nga ta. Day tangarod pido. Ay na, biliba ka talaga kinimanang inga. Bulag, ngam chismosa. Alang huston. Di mon ulit-ulitan nga ibagaday ka. Amangan numadaksan ka. Talagbabain ka, sika inga. Apay aya, Hugo. Awan pa'y matimbagam. Ngam ko nam amang ibabay ina. Katagpay sumat nga main. Ay na inga, agpanunot ka man. Kasano nga ibagam nga adda sa bali a nobya ni Pido? Kat agab-abay dapay amaturog ije pwesto, apay makitam ka di dagita abanag. Ha? Apay inga, no pag naam di mo makita, nga makakita ka iti ichismis mo. Anya? Kababain day tangar aramidem inga, amom ka di amabalinda ka nga idarum iti day tangar aramidem. Ha? Saan aday ta aha ti kayat ko amangagken ka inga. Ay na, inton marurudak, isubli ka kiniinang mo. Isumutlakas ta ka. Anya? Isubli na kon kininang ko, Hugo? Wan, isubli ka talaga no di ka agbalbalew inga. Ha! Dahaya pa yung nagsangsangit ka, Martinga. Ni Hugo, anana. Kunana nga isubli na kon kininang ko. Gapo siguro at akastuya ka. Ay, unay mo't daytan. Nasakit. Saan ko mat adinawat day ito kasasaad ko? Nga mapayalaksidan na kunti asawa ka. Apay, aya ati kunana. Kinunana nga isubli na kon kininang ko. Ala, bayam, kasaritak to ti asawam. Wala, katagyaman ako, nana. Apay, ngayon baga may kublim ti asawam kininang na. Anya, ne, asino tinakaamuam nana? Di inga imbaga na kanyak idikalman. Kat permay ti sangit na. Ay, una yun ni inga. Pati siya nga asawa na ichismis na. Ha? Ay, nana, di yu patpatsin na iti ibagbaga na. Awan ti imbaga kakasta. Namapay nga raw ngagsangsangay. Jakman amukin ko ana, nana. Ay, amangan ano sa bali tinagawatan na ti imbaga ken ko ana. Tikunakan ko ana, no di na baliwan tinaalas nga ugali na. Ison, ti panang isublik ken ko ana kiniinang na. Ay, nagadayo magayam. Sa bali ti indanon na kanya. Sa kitagsangsangay. Huh? Kundi sangit tamangal ala siguro iti simpatya. Anya? Inga! Inga! Apay aya, inga ka nga inga. Umay ka man dito ita si pangulan ka. Ay manjak, naglalaing namon ngay amang si Pangol kanya. Talaga nga awan preno tan hiwat mo, Inga. Nagalas ti ugalin. Anya? Pati siya nga asawam, ichismis mo. Abay, adaya imbagak nga isubli ka kiniinang mo. Ha? Abay nga imbagam kininana Lolita, nga imbagak nga isubli ka kiniinang mo. Kahit isumang nga main. Ay, dahi tati madigan ka, Inga. Chismusa ka, ngam tulang ka ba? Di mo dengdenggan ti maibagakan ka. Anya? Tikunaken ka. Isubli ka kiniinang mo, no di mo baliwan day tanagalas nga ugalim. Anya? No kasta ka kanayon, talaga apay paisok timbagak. Tama uma akon ningga, ba uma akon ken ka. Hugo, ikanak man iti 200 pesos mo. Apay, anuam ti 200 pesos. Adaman bayadak ije sintro. Anya? Anya abayadam? Ang kwa, bayadak man je sarming anabutak ko. Anya? Apay, inan anom?
Nabanggak ti glass door. Isuan na butak. Apay nga minatila papanam, kad di ka unay makakita. Ay nahugo. Napigsa ti panagkita. Ha? Ket? Apay nga rod amang bangga ka no napigsa ti panagkitam alaman? Ah? Ay, hugo. Agnagam kan ingga, aklunam nga minan ti kinapudno, adi ka makakita ana imbag. Ket no maminsan, saan nga min atila papapanam, tatila pakapaspasubwam. Papanam ka di, Hugo. Anak man jay daya, Apay, anya ti ala umigay. inak makisala, inak man mangkita iti balasang. Anya? Wen ingga, itati kasarda vina. Anya? Ita ti kasarda. Ay sumurutak man nga ron. Ay saan? Agbati ka. Apay, ibain na kon. Gaputa saan akon ang makakita. Ibain na kon akibinan. Idinto ta kanayon nak akibinan. Idi kakaskasarta. Nga uray nalipit ti pagnan. Saan ati kasasaad mo ti ibain ko, ingga? Ngam ti aramid mo akina chismosa. Anya? Wen, mababain akon. Gaputa saan ka lang arod unay ang makakitan? Ha? Namintakil ka pala a chismosa, ingga! Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Dane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya lakit din. Apay anagbayag amalpas ti panagpalitadayo. May sa alawasan tinapalabas. Day talang tinalpasyo. Siguro, agay ay ayam kayo. No saan kayo abanbantayan? Anya lakit din, ma'am. Saan kami matakas jay? Oo nga rod, ma'am. Di mi mataramidin ti kasjay, Nakurang kami ngamin iti may sa akadwa. Iso na bayagan kami. Kasapulan mi, ti may sa aliburar. Ay katagsapol kayo Apay ngamin ngay tayo lang ngay baga. Di yon aramatan tautak yo. Nakunak lang arudan. Arumbang amalpasyo day ta itabulan. Pasensya kayo, ma'am. Ayawan ti pasensya. Ilapasukit din. Iti kasta, saan amasayang tibay bayad ko kada kayo? Kano agsapol kayo iti may sa kadwayo? Day sigurado ang napigsa. Kano makitak nga agsadot-sadot tinabiro kanyo? Agbiro kaklatan iti kasukatyo. Nawatan nyo. One, ma'am. Naungot na talaga, Jed Boss tayo. Sayang, ti kinapintas na. Ano kung matakapada na ni Ading na ang napintas kin natulnog, ay sigurado agpipila na iti babaro dito'y sityo tayo. Uray man naungit na jay, manong. Mayatlat akit kitaan. Siksi, nga uray bumakitan. Ay, doday dya ti masawa. Inal daw ang masahyak ti siksi bagina. Ay na, apo. Ay, luko ka talaga, Amot Mario. Ay, ipakat mo manen, day taugalim. Anya kalakit tinaya. Apay, di ka kadim maganasan no makitkitam ti siksi apamagi ni Ma'am Abumakit. Imposible mo manong Hulyo. Ay, son, nag-retire ni Junjun ko. Anya? Anyoy, amumog ti araramidan. Kiwarem na ito, yumay mo, jayan may. Nalakalang at trabaho na ita. Uwin, sir. Siya kung ti makam mo. Sige. Apay ngayon na ita nga inawis mo, manong. Ang mga nudina mo may ti trabaho dito Ay, makita ni boss data. Mapasubo ta. Kita man. Nakapurma pa'y. Apay, di mo imbaga alibor ti trabaho na dito
Nyalakit din na itapanunot mo. Don't worry. Amo naman siguro na itatrabaho. Sana balay. Numadlaw na buntaw. Ay agbiro ka, iti sukat ka. Kinuyog ko lang ngamin. Wen, kung na naman iti 300 timbaga kaswil daw. Anya? 300 timbaga masweldo na? Wen! Iswa manayunan ti sweldo ta. Sa dudwag asaw. Imbis a 700 ti sweldo na. Kisayantan iti 400. Tay taman ti kahit kong kamano. Nalayan ka mga diskarte. Ay, siyempre ah. Apay ama pukpukaw di pala kagatgatan ko. Saan ay ako nakadius usaran tanda pangaramatak. Pasensya ko yun, ma'am. Kung namin na mabalin nga usarak dito apala, iso ay nalak. Uray ikis sa'yo latan iti sweldo. Di pinagbayad yo iti dito apala. Ha? Ay saan? Uray usaram latan. Gumatangak tulangan iti sabali. Kasta ka di, ma'am. Thank you, marod, ma'am. Ha? Kwa, uray din ako naawagan iti ma'am. Juana latan. Si kagayam di kabarbaro at trabahador. Wen, ma'am. Wen, Juana. Agi na nakapailaan. Apay, saan ka kadianapan no? Kasta una yung tilingat mo. Sa anak mo tanaban mo gunay, ma'am. Agpaling etak, tapno ma-exercise ti bagay. Nabayag namin na jak nagpalpaling et. Iswa, napanunot ko ti agtrabaho pa lang iti kastoy. Kasta? O sige nga ron. Sa bagay, agpay sumat ako nam. Uray siya. Nabayagan na sa anak ang nagpalpaling. Wen, ma'am. Kasapulan ti bagay ti exercise. Uray siyag paminsan. Mabalin mo. Basta isuro na ang ag-exercise. Sige. Ha? Ayun gayam. At dahil si Baba, no makain-inom ka, bumaba ka, taitimplaan ka. Sige. Bumaba inton madamdama. Ada ka ng Diyos, iti baba. Kuna ni ma'am. Anya? Pudno ka di? Naimbag ta da Diyos. Tani nakapudpudot. Kahit intay nga rodin ramanan aji Diyos ni ma'am. Ay, mapantay man nagpaisaw. Sa payay na, makapatay ti pudot na. Sa bali nga minji danong anapaburak. Ay, di tayo nga minmut na ilinong. Sige. Da kayo pa'y lati mapan. Jack pa'y mo't ngamin makain inom. Ay, kat makamu ka dita, ha? Umay kan, manong. Kaya bayan tapay lang dito ni Ben. Hello, ma'am. Oh, apay nga imbay kayo dito eh. Anya tigagarayo. Ay, makinom kami, ma'am. Kunang kami ti kaduami, ma'am. Kada ka ng Diyos dito eh. Nanda Diyos dito eh. Ngam, saan ko at tinimpla para kada kayo adwa. Gumatang kayo mga mina, iti inuman nyo. Dakkel lang arodan ti paspasweldo kada kayo. Kaya't yu pa'y asyak ti gumatang iti inuman nyo. Agraraman kayo. Ala, in kayo kitin. Lepasan nyo, jay kunak nga aramidan nyo. Tano saan? Awanan tinamnamaan nyo apag trabahuan nyo. Agsapulak iti sabali asumukat kada kayo. Anya? Anya lakit din aya. Anya pa'y latur orayon nyo. Oo, ma'am. Lepasan min, ti trabaho mi. Madala sa bali nga mo apagtrabahuan. Imik katakon dito eh. Anya? Mayat pala tiisin mo. Apay, di ka maluksaw iti dayja. Bakit? Abay, di mo nakita. Ti Coco Melon ni ma'am iti agsasao. Ha? Apay aya? Kit-kita itay kahit. Kanti kaus na. Madlaw-lao na. Tiyakin unag asuot na. Kaslamutan ayat na amakitak tikas jay ajar na. Ganitsura na. Siguro, ay ayatin nak ni ma'am. Abangan ngayon siya
Ti kayat na bumabait ay. Ang amidad da kakit naluksaw. Panya kalakid din. Sampali at talaga tirik na. Uran niya abanag at pagpanunutan iti kakasta. Kaskalan ako gugwapo. Anya dahi pare. Anya ti kungkunam dita akas lahat lagwapo. Agtrabaho takit day. Palpasintan ti ipapaaramid ti boss. Kumusta ka niya, manang? Danda ni malpas na iti balay mo Ay, nagpintas pa Naimbag mo at na nakabisita ka ita, Petra. Tapno damat makasarsarita. Wan amanang, takitaak man iti balay mo. Asidaga na malpas. Ay nabayag ko man analpas na ito'y. Ngum nagbuntog mat dagiti naalak at trabahador. Siguro no imparamid ko iti sabali. Nabayagan analpas to'y balay ko. Anya lakit din manang. Saan anasaya at kasta panunot dagiti tauham. Ay katbasol damat lang. Di damat aramidan ti trabaho da nasayaat. Kanamom ka ni. Jay maysa. Sabali ti panagkita na kanya. Kaslawan kawas ko iti panagkikita na. Idinto tabakot ako. Aniya? Wen, makitam inton madamdaman. Ang mga nukas jay matlaang timarik ng nukasang sangom da di alalaki. Aywan, kasano ngayon ti love life mo itama nang? Saan mo ako naan? Nga awan ti lalaki apagin interesam. Tarumbang nga agsapol kan. Kitam ni, manutawon mon. Awan mo't sirbi na dahito dakkel abalay mo, no si kalaang ti agnaad. Ay na, among ka di. Adda kursunadak alalaki. Makitam to inton madamdaman. Nagwapo nga ron. Hoy! Asino ti sisi inam? Ha? Ay, kuha. Anya ka lagi din. Di ka tumanagari. Ha? Apay aya? Kita jay lalaki. Day jay man niyo. Iso day jay kunkunakan ka akorsonadak. Kita nagwapoan niya. Ay isuday jay. Ha? Apay akasla pamilyar ti rupa na. Kasla karup-rupa na jam amo. Jak sigurado. Nataptapok tumat ngamin ti rupa na. Jak mailasin iti gusto. Amangan no sa bali mat jabang pagam. Siguro Amangan no, saan nga iso? Ay, nagmayat abuy-buyaan. Aniya kalaki din manang. Mapan mo ngamin kasarita Ay saan? Urayak nga iso ti umasidag ang makisarita kanya. Petra, si ka dahit ha? Ha? Siya dahit hoy, ni Ben. Anya ka lagi din. Di na pa'y mabigbigan. Aniya? Si ka nga agpay sulita? Wen, anya kan sa. Unak ngaminan ka. Si ka dayta. Jak lama sigurado itay tanatap-tapok ti rupam. Ha? Ay, kumusta nga Aping adda ka dito nga agkiw-kiwar iti simento. Di mat ada business mo. Wen, agle-burak lang dito eh. Kahit kung amin tag-exercise. Ay, ada ako mapsutak mo dyan agdingit. Isa nga inpaon ko pa ilan ni Gwen. Taiso na timang handle iti business ko. Kasta ka di? Kat, kumusta nga mata ni Mari Gwen? Mangmangag ko mata masikog ka na. Huwag na reta. Masikog. Doa bulan na natin sikog na. Alam, isupay lang. Di makamo iti business. Kasta ya. Wen. Hanggang. Apa yung iso di pagtungtungtungan talay? Hoy, Petra. Anya dyan nakita-kita eh. Apay akas taon ay tiisam mo, hindi kasarsaritam ni Ben. Ha? Apay,
Nalipatam ka din nga imbagakan ka, akursunadak ni Ben. Anya lakit din ay. Unak no anya ti pagpungpung to tamaon. Saan akas jay? Imbagak itay kan ka, nga adda karuprupa na. May sumat nga agpaiso. Kinumustak laang mat. Alangan kit dimot nga agmay suutak, amakisarsarita kan kwa na. Kasjay? Wan manang, saan mo napag-interesan? Addan asawa ni Ben. Mas hugpay kit din Anya? Uray addan asawa na. Jaklat ang sartang. Imposible mat asaan asyak ti pilyan na. Adda balay ko, napintasak. Adda kwarta. Siyak ti mang pasardeng kan kwa nang agtrabaho. Sigurado asyak ti pilyan na, uray baketakon. Ay namanang, saan apagan ano ni Ben ti kwarta? Adumot lang ang kwartada. Dakkel ti maalala da iti business da. Anya? Oh, imposible tay bagbagam. Saan anak kapapati? No pudno abak nang. Apay nga rod nga umay agtrab-trabaho ditoy. Anya kalakit ni nayamanang. Pudno ti ibagbagak. Di ka pwede mamati. Ay makamo ka. Oh, Ben. Agpaiso nga dan asawa. Uwan na. Apay aya. Ay, awan. Bay, adawang berbero king ka nakita sa babae. Antay di baba. Ayat pa'y tilugan na. Mabait lang, Juana. Inak kita no asino day jay. Ay, mabit lang. Tasumuro ta. Ala, may kayo. Mga bata yun. Ay, sos. Ingkakit din ituloy jar aramidam. Ala, umay kan, Ben. Honey, dito'y gaya mga agpaiso ti ayan mo. Apay nga ka dito eh. Kasano nga mo dito itayan ko? Marigatan naminan amang handal ije business. Lang ro nakat dumakdakalan ti tiyan ko. Naimbag nga ro, tako na di may sa agayam ko, nakita na ka dito eh. Basta ka di. In-text na klat ako man. Tapno di ka narigatan na ng biro kanya. Narigatan ka pa nga may dito eh. Ken, apay nga ito iti vanti naramat mo alugan. Kunak ati Ferrari ti usaram. Kwa. Amangan ngamin numagasgasan. Iso ajak inarama. Ure magasgasan ata ipasimpata man. Sino to'y kadwa mani? Un gayam. Iso ti akimbala iti da iti pagtrab-trabaho ka ni. Ni Juana. Juana. Ni Gwen. Asawa. Hello? Hello. Sige nga Juana. Agawid ako. Jakon agsubli dito yung bigat. Iso nga minti ko na tayo asawa. Pasensya ka na. Anya? Katiswel, Doc. Uray di mo ni Ted. Sana bali. Nakapag-exercise sakmat. Sige nga, Rodan. Inkamin. Ay, mabayag man ang titrabaho ta. Pirmanong mo't kami ni Ben Alebor. Awagan namnamahin ta. Amay na yun itisilin ta sa 200. Isong Rod. Ay, kimaro pa iti ungit ni ma'am. Saan ba't nakasjay ini? Ang mga nung kasapulan manan nga galata iti kadwata kasukat ni Ben Aleborer. Awan nga pweso. Damagaman ni ma'am. No kaya't nangagalata manan iti kadwata. Madam! Ma'am! Ma'am! Apay. Ma'am, agsapol kami kumaiti, liburar. Tani, nagikat mo ni Ben? Basolyo. Anya? No saan yung kumagay na yaban ni Ben dito eh. Sana ko ba nasaktan? Anya? Nagbiro kayo iti kasukat na. Pilyen nyo, jikas ka na kayo apangin. Tapno saan ako na masaktan. Anya? Bueno, papagayam,
ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Kagurgura ka, pasitaw. Kagurkura ka may pasita. Anya ti kayat mo ama pasabak ita, ha? Si kaman pasita. Ay, pasitaw! Manipod ita. Di kan makiababay ang maturog kanya. Day talagayam, pasita. Di kan pagan ano akay daan. Agpadatalaang pasitaw. Di kamot pagan anaw. Hoyaw! Hukam ka! Nagapaman ang datatangkan na ng itay, sita? Ay, wan nga rod manong sito. Jay labusis dati mangbangag. Di dala agbain ka dagiti ka aruba. Adda nga tapakainaigan ti dandani panagpada da itinagan. Ha? Anya ko mga iti pa kay naigan tinagan datatang kananang. Kita tinagan ni tatang, pasito. Ninanang may, pasita. Ha? Adda nga takarkar na iti dandani panagpada tinaganda. Iso akas laaso ken pusa da nga agapa. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanan tinagan datatang kananang. Apay nga data? Dandani mat agpada tinagan ta, ngam saan tamot nga agap-apa. Ha? Sita tinagan ko. Sito mat tinagan mo. Impasurot datatang kananang tinagan da, itinagan ta. Ay, anya lakid din ayati mapaspasamak iti lubong. Inal daw lakid din nga agapa da tatang kananang. Nakaam-amas, ti mabasa dito'y pagiwarnak. Gubat iti sa bali a pagilyan. Ay, sus, nakakaasim at iti tattao a mairamraman iti gubat. Nagmayatan ti biyag mo doon pasitaw. Ne, Nakatugaw ka lang dito'y salas nga agbasbasa iti pagiwarnak. siyak manan tinakita ang pasita. Inawagan nakpay iti doon. Talagamot adon ka. Gaputa agtug-tugaw lat aramido mo ngagmalmalam. Tumakderak mo't asag paminsan. Makitam, agrason ka pailaan. Awan lang arudan tar aramidam. Pumanaw ka, Satanas! Na, inawagan nak iti Satanas, sinalbag ka? Anya ti kayat mo, Ay! Di ka aglaaw, pasita! Anya ti kayat mo ama pasamak, pasita! Di ka aglaaw, kunak! Kababain ka nagiti karuba! Awan bidang kaw, oray mangagdati bagakin ka, pasitaw! Sa iro ka, itibiyag kaw! Ay natatang, nagbinbinog kaw kayo manan kaninanang. Anyat nagapaan yu aya. Imbaga nakit din na may saak adon nga awan ti aramidan na. Anya? Day tala ang tirason na nagbinbinog kaw kayo kaninanang? Kasanaw, saklatan ti makitkita na dito'y balay. Dilawon na abin nga aramidag. Anya lakit din aya tatang. Urnusin nyo kit iti pagbagiyong. No anya man ti saan nyo ang nagkinaawatan kaninanang. Pagsaritaan nyo ang naimbag. No, ninanang mo ti kasaritam, sita anak ko. Saan na siya? Gaputawan ti madingar aramidag. Agpada kayo laang kaninanang nga da kamalina tatang. Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Nakaidasara ko niti pangal daw tayo, nanang. Sumango kayon iti lamisaan, tinakayabanan ni tatang amangan. Di mo ayaban nga umay manganday di ala kay sita. Ne, apay ngay nanang. Gobat ti mapasamak, nagsango kami amangan. Aniya? Ni sita kabsat mo ti ayabam. Datayaw ti agsasango amangan. Ada na panan ni sita, nanang. Mangan to siguro, itinapanan na. Ala, inakayabanan ni tatang tamangan tayo. Padasem nga ayaban ni tatang mo, taguraan ka. Di ka kasarsarita iti agnanayaw. Anya lakit din ni nanang. Kasano ni tatang? Mangantaw ngagmay maysa. Basta jak kayat akasango amangan, madurmo na.
Apay abadom laeng tilinabaam pasita. Apay adi mo inraman alinabaan tibadaw. Apay kumaalaba aktibadom? Ha? At sino ka kumangay? Asawa nak. Iso arong baglaeng alabaam matibadaw. Nangalaam iti laing mo, alabaak dagiti nagmurangam. Kanayon nak nga paan. Sika ti kanayon ang mga pakanyak pasita. Uray no agulima ka, sumanao ka. Agkakanat dagiti bagbagam. Anya! Sak manaan tada kang malina, kasta kaday, ha? Oh, makita, aglaaw ka manan. Kasla trompa na ita boses mo. Nagpigsa. Kasano asanak nga aglaaw, kat pagpongpongtotan nakmag? Sus, managing bubukod ka kiti apasita. Day talabagim ti pampanunutan. Sanak ang managing bubukod, pasitaw. Sika ti managing bubukod. Di mo ipulagid kanyak ti mading aramid mo. Ay kadi mo nga ron pigsaan ti agsao apasita. At dayamat agong ungal anakapsot ti busis na alamaan. Ah, Pumanaw ka iti sangwanak. No di mo kaya't atumayab. Amen ang ipon mo. Else, adala kong nga arak dita. Ay, ada ata tapasito. Gumatang kaya. Ay wan Else, jay tengged ang titan mo kanyak. Jay basit wano dakkel. Jay kadakkilan tapno mapne kak nga ginaw. Agmay may sakang aginom iti arak tatapasito. Wan Else, no kayat mo, duwata nga agsangaw. Amukmut kat amang inom ka. Una tatapasito. Aginom ta. Ngam sa anak ngagbartak. Kadwain kalaan nga aginom. Mala, irwar mo nga roden tay arak, taaginumtan, Else. Nabartag kayo manan asimbang petata. Sigurado nga aga pa kayo manan kaninanang. Nabartag kag manuan no saan. Apaan naglata ni nanang mo? Kaslar malat yung iwat na. Tatang, Hataya na saya at kanin nanang iyo. Kadawan maat, sita anak ka. alah diyo pigsan ti agsa utamangag ni nanang ti bagbagayo. Lagog kaw ti bagbagaday ta amam sita. Sa anak atulang. Na, Makitam tatang, aga pa kayo manan. Apay anag pastrek ka iti agtiwol nga aso dito'y balay asita. Nanang, ay, siya ka diti pag-ibagbagamit ti agtiwil nga aso, pasita. At sino pa'y kuma? Sana ka agtiwil nga aso, limpyo ti panunod ka. No limpyaw ti panunot mo. Apay nga rod nga inis ti sapin mau. Ah, ala, tatang, nabasamat nga agpaiso ti sapin niyo. ay, sinalbag. Ay, sakmatan, napupuutan na ti sa pen ko. Ay, nakababain. Ay, na. Buludag man diwa sayaw, anti pasita. Saan asyak ti pagbuludam ganay? Ha? Sino nga ron ti kasarita anti pasita? Jak kayak nga ibalikas tinagan na. Kagurgorak day di alakay. Di ka di Uncle Pasitaw, ti kasarita antay? Wan ganay, isaw ti kasaritam. Jak pakibibiyangan dagiti usar na. Ayan nga raw nga Uncle Pasitaw, antay. Jak amua, tajak met nga rod pakibibiyangan no sa dino ti ayan na. Ha? Oray nga tamapukaw iti biyag ko day di alakay. Saan nga ang sakit tinakam kaw? Anya ka din day tang ibagbagam antay. Ay, oray mga sawan iti sa balay. Awan bibiyang kaw. Pasig asakit tinakam ti palpalak am na kanya. Anya laki day nanti pasita. Di kay ka din agap-apa kinanggil pasitaw. Dagas day ta. Ay, sinalbag ka pasita. Apay nga inidip mo titibay. Nagmayat ti buybuyaan. Sayang ti kuryentay. Kasayang mo ti buybuyaan, pasita. Adda pagbayad mo itibil ti kuryentay, pasitaw. At daya pensyon ka. Manumo la di pensyon mo, pasitaw.
Nagadaw ti paggastusan dito'y balay. Adda ka adanom, kuryentay, internet, kan adda pa'y dagiti utang asaan anabayadan. Yahaw! Nagado a problema ang pasita at kakanat. Dahita panunok mau tag kakanap pasitaw, di mo pa'y maurnos ti biyag mau. Anya? Tumakder ka di ta nagtugawang pasitaw. Day, apay apatakder anak. Kahit maya titutugawak dito yung sofa. Di ta ti pagtugawa. Anya? Nagado mati mabalin mo ang pagtugawan. Apay adito'y paila nagtugawak ti kayat mo ang pagtugawan. Pwesto kapag tugawan dayta, tugaw ti reyna dayta. Agraraman! Ha! Ay, nakaadag iti anay, isut ambaw. Anay ka, apay nga kitos ka gay pasita. Sinalbag kalaklakayan, Da. yarig nakpayan ka dagiti reyna ti anay. Ah. Isinak to, pay day wan. Aniya! Ay na, kasla aso ken pusa talaga dananang ken tatang sita. Wen nga da, itay da pa'y lang agsinsin bat. Maumaak pa yun ang mga anawa kadakwada. So abinaybay akon. Bay amlat ta idan nga agsinsinong bat. Maumadan to latan. Talaga mat, naumaak to pa yun ang makangkang iti boses da nga agap-apa. Ha! Oh, yeah. Di mo bibiyangan day talutluto at pasita. Makitam, agap-apa daman nun, iti kusina. Ala, pumanaw ka dito ayan daw. Bay amlat ta idan. Ha? Lakay ken bakit dan. Kuna lang harunday. Amudan ti dakes ken saan. Nakita Di nagkasarsarita, pasitaw. Sapsapulag Di nagkasarsarita kunak mat pasitaw. Apaya di Di nagkasarsarita kunak pasitaw. Di ka kaya't akasarita. Ah! Jesus, sinalbagan na pasita. Pinanawan na klatan. Ah, wen, amukon ti arabidag. Ang sagana ka ita. Sino tinakarabaw kanya? Ay, siyak pasita. Salbag ka pasitaw. Tinakarabawan, pangaas. Ay, mainiwag ka pasita. Ay, tinakaramasan, Ay, pasitaw. Ay, tinakangkan kita. Nakatangkaya kan dya init, nga masaan pa'y abimangon ni nanang tatang. Ah, bye-bye amaturog ni Nanang Yaw sita anak ko. Mariribok man ang tilubong no makareeng. Anyalakit din ni tatang. Ni manan nanang titupi ko na. Di ririingan nga umay mga ni Nanang Yaw. Kakaiso na nagtal na tilubong. Awan ti manggag aranipak ti paltawg. Anya aranipak ti paltog nga ibagbagayo tatang. Aw, saan kid din akaslaran ni paktipaltog tingyo at ni Nanang Yaw? Iso adiyo ririingan nga umay mangan. Nasakitan tilapayag ko amakanggag iti boses na. Tatang, Mala, inkayabanan ni Sito akabsat mo, tadatayon ti agsasango nga agarmusa. Pasitaw! Umay ka! ay ayaban nakamat ni nanang ijasilid na tatang. Mala, umuna kayon amangan kin ni Sito akabsat mo. Mga anak to ijay silid ni Nanang Yaw. Ay sus, anya nga tanti mapaspasamak ijay silid na tatangkan nanang. Madandanagan ang amangan magpinpinatay damot ni Joe nagtisilid. Na, saan nga agsardeng ti kanabtuog ijay silid da? Ay, ada na bunga sarming Joe nagtisilid. Ay sus, delikado da ito Hensita. Ay, mapana ijay silid da. Kat anawa ag ida nga agap-apa. Sumuro takmat kan ka. Ha, naglukat diri daw ka ni Nanang Dirinwar. Wan
nga agpaiso. Na, kuso-kuso ti buhok ni nanang kan napisang pa'y tibado na. Ala, oh my God, sabdan ta ni nanang. Ay, sus, langahan na kakapsot. Nanang, anya tinapasama kada kayo. Napisang matibado yo. Kan, nakuso-kuso day tabok yo. Ay, ikwa. Ay, awan da ito sito, anak ko. Di naklatan ikaskasa. Anya tinaramid kan ka ni tatang nanang. Pasita darlag, agsubli ka dito silay. Ay, mabit lang, pasitaw. Mga lakla ang iti inumagkadanaw. Nagturungan ni kusina ni nanang, sita. Wan nga rod, kan inawagan ni tatang ni nanang iti darling. Ay. Adda milagro ang mapaspasama. Saan kan nga apa, Wan? Wan, pasitaw. Saanan. Promise? Promise, pasitaw. Ay, kisnak na roden, anak ka. Sika talaga, Pasita. Day tamot lagayam ti ururayaw. Basol mo di mo amo ngamin ti aglambing alaklakayan. Alakit din, di kan sumanao. Agbabawi at taon. Ay, uwanan, Pasita. I love you. I love you to, pasito. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.